Le video lapho khona lo wesilisa eshaya khona ugogo isisabalale ezinkundleni zokuxhumana. Lo gogo uthi akasazi nesizathu sokushaya kwakhe. Kodwa ke lo mlisa akhona amagama abewaphimisa ngesikhathi emshaya. Emva ngoba lo mfana andikhabe undicela ngento yokuba mna uthi uyawuthatha uyise wakhe wasweleka esuka emgidini wamatyhaka sisuka emgidini sihamba sisonke. Wasweleka ke ngoku wadibana nengozi apha ngasekhayeni egoduka wahlatywa. Ke ngoku lo mntana ke ngoku uthi ke ngoku ngemini ethile uzawuthatha uyise kulaa ndawo ndimbulalele kuyo. Umakhelwane uzamile ukulamula kule ngxabano. Ndimnqandile okokuqala emnyole sirhayela umbethe emxela into yobana nge-22 uzoba nomcimbi kokwabo. Yena uzoza apha uzothatha umphefumlo katatakhe njengoba wabulala utatakhe. Utatakhe wabulawa nguye. Uyayazi loo nto loba ingenatatana nje nguye. Wabe emtshawutisa emthuka ke nangento zoba uligqwirha. Umnyango wezenhlalakahle e-Eastern Cape usigxekile lesi senzo. Umsolwa useboshiwe. SAPS remains committed to ensuring the safety and security of all citizens, particularly women and children. We will continue to work tirelessly to investigate and prosecute gender-based violence cases and to provide support and protection to victims. Mna ndiyakholwa kabanjiweyo ngoba naye ebefuna undibulala. Engathunywanga mntu. Ebefuna undibulala xa ebanjiwe uright. Umsolwa uzovela enkantolo ngesonto elizayo.